Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar koum, Ruáingga koum, 8 mac, 9 macor bútore boóut decór mazé ói zaiyégói. Decóttu neiliyóre tará hodún Thailandot foóñicce, ar hodún Malaysiat foóñicce, ar hodún Indonesiat foóñicce, ar hodún Indiat foóñicce, ar hodún Sri Lankat foóñicce, ar hodún Australiat foóñicce. Tará neeredde decóttu zulúm fadde tolla, toziya fadde tolla. Tará bicí dukkót asé, haça hár, mara hár, dóri fele taráre, dóriyóre ziyórot der. Ar tará modot, kessú modot nofar. Étolla tará báfiyóre ze zagar mazé foóñsi fare, é zagar mazé foóñsito saár. Ar ze zagat foóñicce, ó ze decót foóñicce, é decór mazé cúkkan faiyé né? Náki aró óde tará dukkót asé? Ze dukkóttu neillé, é duk yían sáriyoré cúkkot faiyé né, náki nófa, yían añára ekkán buzí sai. Añárar Ruáingga koum hodún Thailandor mazé foóñicce. 5-6 mac age lóti hodún foóñicce de yían 2000 lóti óiye. Taráre Thailandor hókumote kemor mazé raikké, 6 mac fán rakíbo hoiyé. Yá baade zedún but loiyóre foóñser, taráre ar goilto noder, uiththó noder. Ar taráre duñrai der, tarár micínor, butor micín hóraf gorí der, ar hodúnore mari féler, ar hodúnore besi féler. Ze maincóre beser, ítarar egena guccíttu zaiyóre súra foillé 1000 dolar diyóre súra forer. Endilla hálotor mazé asé. Ar añárar koum Bangladecór mazé asé de yínor hál obosta duniyai zane. Age lóti hodún asé, yá hodún góille. Tará yar bútore ham nofar. Ar zehón eçe hórtal sorer, tará góli neeli nofarer, ar tará ham tam tíyai zaigói, tará e dukkór mazé asé. Ar hodún añárar báiyain yar bútore Malaysiar mazé foóñicce de asé. Taráre Malaysiar hókumote kuthor mazé tuliyóre insáf gorér. Kiyólla insáf gorér de? Tará Malaysiar mazé sur gorí góille de étalla. Ar hodún añárar koum Australiar mazé foóñicce goi, tará cánti mikkár mazé asé. Ar hodún Indiat foóñicce ar Sri Lankar mazé foóñicce, taráttu hána fina mamela loiyóre ar immigration mamela loiyóre kessú problem mazé asé tará. Ar hodún honó decór mazé foóñsi nofaré de asé, tará doriyar uore nuksan ói giyé goi. Añárar koum zedúkkun bidecór mazé foóñicce goi, bicí issá tará ocántir mazé asé. Nizor decór mazé yó ocánti, ar foriyar decór mazé yó ocánti. Ar hás gorí Thailandor mazé bicí duk fadde yían kiyólla báfi soó. Ar duniyar mazé edúkkun demókrasi dec ókkol asé, insánir hokúkor dam de de dec ókkol asé, tará nomati táikke de kiyólla? Báiyain ókkol, tuáñra báfi soó. Wassalamu alaikum warahmatullah.